Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Тхо юха а вовшах кхетта, цхьа хаза жайна карадина суна, халкъан тидамаш, хьехамаш, кицанаш а лаьцна. Кху тӀера оха кегийчу нахана пхиъ-ялх цхьаццанний тӀера кицанаш хьаязйина ас, жима аттагӀа дара жимахчун язъеш, жима халох сайна хийцаш дара воккхахчун язъеш. Цунах маьӀна а, цуьнан чулацам а сайна ховш дара цаьрга дӀа ца аьлла ас хӀинца, вай акхарга цхьаццаниг цхьацца кица Ӏа а дийшийташ, шаьш муха кхетадо хьа а олуш, кхаьрга ладогӀар ду вай. Акхарой кхераме ду цхьадолу адамаш. Акха. Суна схьахетарехь, иза акхарой дукхах долу адамаш къиза хиларе вовш-вовшашца. Барт ца хиларе иза. Барт ца хиларе, кхин? Къизалле. Къизалле. Бераш дика хилар, боккха синкъерам, уьш вон хилар, деган къийжам. ТӀаккха хӀинца хьадийцал, хьан муха кхетадо иза, кица? ХӀинца бер дика дуй массарел, оцунна ша хазахета тӀедогӀуш ду. Оцунна хийтира. Беран хийтира. Кхета ма везарий ца кхетара хьо. Масала, хӀинца суга а хотту, хӀинца оха лелош йолу канал я болх, хьуна хӀун пайда хуьлу цунах? ТӀаккха суна хӀун пайда бу кхунах? Кхунах со ахча ийцаш ма ваций, суна пайда бу шу дика хилар, шух нах хилар, шун Ӏилма довзар, шун нах бовзар, шун меттиг йовзар. Тахана ас еш йолу кладди шун. Шу доккхий хилча, шун нах хуьлехь, сан дег синкъерам бу, суна хазахетар ду. А шу вон хуьлехь, халахетар ду, дег Ӏийжам бу. Вай я мел беш болу болх эрна хуьлу шу вон хуьлехь. Шу даьшна-наношна шу дика хуьлехь, синкъерам бу царна, хазахетарг ду. Шу вон хуьлехь, царна иза дег Ӏийжам бу. Дикачул, лулахочул дика хӀума а дац, вочул вон хӀума а дац. ТӀаккха муха кхетадо ахь? Лулахо дика хилча, ну, цхьа гӀу, цхьа хӀума хилча, и хьавогӀур ву кхунна гӀо дан. И лулахо гӀу хилча, и цунах пайда ца болу. Во, хӀа, нийса кхийтира. Хьажал. Хьажал, хьан лулахо, хьан дика лулахо валахь, хӀинца хьо миччахь вахча, оцу хьан лулахочо хьан цӀа, цӀе, хьан доьзал ларор бу. Цунах тешна миччахь дӀаваха а йиш я хьан, хьан иза вон валахь, бахам Ӏа а кхоьссина, цхьаннахь дӀаваха а йиш яц хьан, хьан ваха а йиш яц хьан. ТӀаккха лулахо а дика хургву, шу дика хуьлехь. Шу шайн лулахошца шу дика хуьлехь, иза мел вон лулахо а юха хьан кхетта а кхетта, хьан нийслургву. Пайхамар заманахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лулахо хилла жуьгти. Оцо хӀун деш хилла аьлча, шен иза цабезам гучубоккхуш, оцу жуьгтичо хьа а вой, пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, керта нуьйхуш, чу юхкуш хилла. ТӀаккха вай хӀун дерг дара иза дича вайна? Вай уьш лата гӀоргдара, я бел царна цуьнан керта чу кхийсаргъяра. А цо иза деш ца хилла, пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцо хьа а йохий, дӀакхуьйсуш хилла. ТӀаккха цхьана дийнахь ца кхоьссина, нуьйхуш чу ца кхийсина пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха, деллахь, хӀокхул нуьйхуш шена чу а ма ца кхийсина тахана. ХӀун хилла техьа цунах? Могуш ву техьа иза? Вац техьа иза аьлла, Ӏай оцунна пайхамаре, цуьнан дикалла. Кхетий шу? Шена оццул шеца иза вон воллушехь, иза мел дика хилла шен лулахочуьнца. Иза тӀаккха вахана жуьгти волчу. Иштта важа цецваьлла шен волчу иза ван. ХӀан лелахь, делахь, Ӏа тахана Муьлххаш чу ца кхуьйсуш, хьо хӀун хилла ца хууш, сагатделла хьо, могуш ву техьа, вац техьа, хьажа вийна ву аьлла. Цигга имделла вукху жуьгтичо. То есть иза вайна масал ду. Вай лулахоша, мел вай ву валахь а, вай лулахо, вай дӀа дика хуьлехь а лулахочуьнца, и лулахо хьоьца хьан дика хир ву. Баккхий дика нах боцчохь дика кегийрхой хилац. ТӀаккха, хӀинца хӀун муха кхетадо ахь иза? Баккхий дика нах боцучу меттигехь кегий берашна хуур дац наха юкъахь муха лела везий, багара боьха дош ца даккхарий. Дика баккхий нах боцчохь дика кегий нах хурбац, хӀунда аьлча царна хьехар дан саг вац, царна Ӏилма дӀадала саг вац чу. Баккхий нах бехк хӀиттадо. Айхьа хьайна сий ца дахь, наха хьайна сий дийр дац. Иза боккха чулацам болуш кица ду. Иза атта кица а дац, кхетадан. Ахь хьайн сий ца дахь, хӀун ду? Хьо дика хила ца хьожехь, наха хьо лорур вац, хьо уважать вер вац я. Кхетий? ХӀинца хьо школе вахча, дика хила хьажа, дика деша хьажийча, хьо ву ца лелаш, хьайн хаза боккхийчара аьлларг а деш, хьо дӀавахча, хьо наха лорур ву. Бага юьззина цӀий делахь а, нахана хьалха туйнаш ма тийса. Иза ас иштта кхеттера иза. Хьоьгахь хьайн дукха бала балахь, нахана бала ма бе. Боккха чулацам болуш. Де, со-м аз хьо адда моттуш вацара. Эшпаш буьттучун стогар делкъалц бен ца богу. Вот иза ду чӀогӀа дика чулацам болуш кица. Хьан дийцал хӀинца хьайга цунах кхеташ ву. ХӀинца цунна Ӏожалла сих тӀе кхочу эшпаш стагана. АхӀа, Ӏожалла-м Ӏа эшпаш бояхьа а, Ӏа бакъдерг дуьйцахь, цхьатерра кхочуш. Согар хӀун ло? Свет. Свет. Масала, эшпаш беш хьо вий, карьера йоккха яц, я салахь шу шиъ вовзаш вац, дуьххьара Ӏа цунна эшпаш бо, иза хьох тешам бо. ДӀо вар Ӏехаво Ӏа, сехьара вар Ӏехаво Ӏа, иштта хьайн карьера еш ву хьо, иштта хьайн иза Ӏеха а вина, хьайна ахча доккхийла Ӏа веха. Ну, цхьа хӀуманна буьйту Ӏа эшпаш. ТӀаьхьарий гучуволу хьо. Цхьаъ Ӏехо там бу, шиъ Ӏехо там бу, кхоъ Ӏехо там бу. Но хьо гучу сихаво, гучуваьллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа, хьан дуьнен чу мел ду хӀума дийцахь, хьох саг тийша а ца тийша. Всё, полностью хьан согар дӀабайна бу. Белхар долчохь вела ма велало. ТӀаккха муха кхетадо Ӏа? Иза велавалар, белха долчу меттигехь велавалар, иза оьздангалла ца хилар, гӀиллакх ца хилар ду. Цхьана дашца аьлча, Ӏилма ца хилар ду. Хьекъал ца хилар ду. Хьекъал ца хилар ду. Иза цу тӀе хьайна дӀаяздина луш санна тӀе а хьийзаш ма дийцира я. Цу тӀе дӀаяздина дац? Да, доцийла суна гӀама вай. Бакъ волу къонахана цхьа дош а тоьу. ТӀаккха? Суна схьахетарехь, хӀинца буьтуш ца буьтуш волу стаг вуй бакъ волу. Цунна цхьа дош тоьу цунах, ша верг теша, потому что царна хаьа цо уьш буьтуш буьтур бац. Иза бакълуьйш вуй, нийса яра. ХӀинца цхьа дош, хӀинца иштта ду иза аьлла, цкъа дӀааьлли, всё, наха теша цунах. Цунна дуйнаш баа ваха ца веза. Дукха дуйнаш бууш волу саг вуй, иза дукха хьолехь аьшпаш беш волу саг ву. Шех уже нах тийша а ца тийшаша, Ӏема а Ӏемаш шех нах ца тийшаш, хӀинца а шех тийша бац моттуш. Валлахи, бакъ ма ду иза. Ткъа къонаха дуй баа безаш вац. Къонахана дош цхьаъ дӀааьлча, всё, тоуш хила везаш ву, хӀунда аьлча цо аьшпаш ца бойхьа хьалха нахе. Юха цунна дуй баа безаш бац. Вот Ӏийсас нийса элира. Багара ара долуш дерг цергел цӀена хила деза. Вот, багара ара долуш дерг цергел цӀена хила деза. Хаза кица ду, дика кица ду. ХӀун муха кхетадо? кхуьйна, шайн багара арадолуш хӀума, Нийса вогӀу, нийса вогӀу, правильно. Боьха хӀумаш ца дуьйцуш, дика хӀумаш дуьйцучу хенахь, Диканаш дийца яхна, шен багара арадолуш долу хӀума, цергаш а хьажал, цергаш Ӏуьйранний, сайранний шозза юьллий? ТӀаккха и шозза оццул цӀена лелош йолу цергашал а цӀена хилийта арадолуш долу дош. То есть хаза. Боьха доцуш. Аьшпаш ца беш, аьшпаш боьха бу. Пхьар мотт, боьха къамел дий деш. Иза ца деш. Саг лий ца веш. ТӀаккха сагах кхеро ца гӀерташ. Оьзда долуш. Вот. Иза ду цуьнан маьӀна. Вон цӀе йоккхийтичу лаьхьти-чу вижар тоьлух. ХӀинца если а нахана юкъахь беха къамел дича, иштта нахах хьо вон цӀе туьллур ю. ТӀаккха вон цӀе туьллучул хьал дика лела аьлла. Дика лела аьлла. Лаьхьди хӀун ю? Лаьхьди, аш ю, валар дан лаьхьди. ТӀаккха хьуна хьо вон цӀе йоккхуьйтучул а, кху дуьнен чу валар гӀуьйлахь дира. Бехачу матто дахар дац до. ХӀинца ахь нахана юкъахь, хьайн доьзал юкъахь ахь хьайн гӀуллакх доцург, харцдерг дуьйций, тӀаккха царна хьуна зен дан лаьа. ТӀаккха ахь хьайн дахар дац до. Беха мотт хӀун ду, ахь хьайн дийца ца дийзар дийцар. Хьан дахар дац до цо, хьо цо, хьо гӀайгӀане хуьлу, хьо хьан сингаттам бу, хӀунда аьлча хьан ахь цхьа хӀума дийцинехь, хьан вон хӀуманаш Ӏа дийцинехь, хьо нахана юкъе Ӏа а хиъна, вагӀа йиш яц хьан, хӀунда аьлча ахь хьайн меттиг ца битина цига вагӀа. Вониг а дай, дикане са ма тийса. Масала, Салахьо вийцина волу лулахо вацара, ахь цунна вон хӀума дой, цо хьайна дика хӀума дерг до аьлла са ма тийса. Во, нийса ду. Вочу кӀанта денций дойу. ХӀинца кӀант ша цхьа оьзда ца лелаш, иштта и кӀант хилча, тӀаккха шен, ну, уважение, честь йойу-кх цо. Хьенан? Шен, оцу кӀанто. Хьенан уважение йойу? Шен. Шен кхин? Шен ден, ненан. Шен ден, да ву цига вуьйцуш, дан нийса ду. Хьо вон валехь, хьан ден шамали сий хир дац. Цунах дика къонах хӀугвац, шу доьзал шу дика ца хуьлахь. Цо лелийна долу хӀума, цо лелийна долу гӀиллакх, массо а хӀума а эрна хуьлу тахана хьо вон хуьлахь. ГӀуллакх дезар говзанча хир ву. ТӀаккха муха кхета? Цхьа нах цхьа болх беш хилча, цара и болх муха бу хьаьжча, воккха ма-хиллара, ховга ду и, уьш хен и болх. Говзанча ву болх бан ховш волу саг. Телефон тае ховш, машен тае ховш, мебель тае ховш. ХӀунда? Болх бан ховш. А хьуна и болх бан ца лойхьа, хьох лалво хӀугвац. Гуттар а суна бохучу доттагӀий хилалц. Хьажал, Севон, кхийта йоцу? А? Ца кхийта. Массо а хӀума шена дезаш. Хьаха яла оцу цхьанхьа буьхк. А, суна еза, суна я. Машенка хьаха яла, суна еза, суна я. Велосипед хьаха яла, суна еза, суна я. ДоттагӀчунна ца лоӀу. Цундела цхьаммо а хьоьца и доттагӀалла ца леладо. Хьо пис ву, а цхьа хӀума дӀа ца ло. Вот иштта маьӀна ду цуьнан. Вона дуьхьал вон хьаьнга а дало, ткъа вона дуьхьал дика къонахчуьнга бен ца дало. Цунах со ца кхийтар. А? Цунах со ца кхийтар. Шайга цхьа масала бӀийхам аьлча, цунна дуьхьал дика хӀума ала атта дий? А? Дац. Аша дукха хьолехь хӀун олу? Шайга хьан аьллера олу, олий? Вот иза ду иза. Иза хьайнга а аьлло. Но шен вон хӀума хьан аьлча, хьан везал, хьо дукха вала. Я харцахь де, я Далий, пайхамарий магийча хӀума дац, я вай динехь догӀуш хӀума дац, я хаза хӀума дац дукха вала, я кхин ма аллахь, я иштта нийсачу новкъа валлахь. Ва хьо иштта хила йиш йолуш вац хьуна, хьо бусулба стаг ву хьуна, со а бусулба стаг ву хьуна, вай вовшийн дика хила деза хьуна алара, иза ду дика хӀума. Иза къонахчуьнга ма ца аьлло, хӀунда аьлча цига собар деза. Хьайн оьгӀаз вахара шайтӀа эшадан деза. ОьгӀазалла шайтӀигари, цу шайтӀаца тӀом беш ву. Масала, ахь са а тоьхна, хьайга хьан аьлла, и ву дар дӀаала а ца вудуш, цунна хьо хьехар дан вудехьа, тӀаккха шайтӀа Ӏа эшадина, хьо тоьлла, хьо къонах ву. Иштта маьӀна ду. Дог Ӏаьржа хилча, мотт дашо белахь а пайда бац. А мел хаза хабар дийцар, мел тхо дика хабарш дика валахь, дог Ӏаьржа хилча, пайда хир бац цунах. Да, пайда хир бац, нийса яц. Дог Ӏаьржа хилар хӀун ду? Дог Ӏаьржа хилар ду хьуна нах ца безар. Хьайн йиша-ваша, хьайн доттагӀий, нах, бусулба нах ца безар. ЖӀаьлех шайн кертахь майра хуьлу. ТӀаккха муха кхета? И, если цхьа саг хьавала, цо и вайша вацахь царна, вайша вацахь, цо тӀаьхьа долу оцу сагана. АхӀа, иза дац. Цуьнан маьӀна хӀун ду хаьий сан? Хьан шай волчу накъостий хьан баьхкича шу майра хуьлу цунах лата, ткъа арахь майра ца хуьлу. Хьан волчу хьан вийна волу саг, цунах хьо лата гӀорта тӀехь, иза кхийра хьо гӀерташ валахь, иза жӀаьлелла ю. Ан аьлча, вай дайша дуьйна ца хьа, мостагӀа валахь, ший волчу хьан чу вийна волу сага, цунна зулам деш ца хила. Кхетий? Хьан хьаша ву иза. Хьо волчу хьан вийний, мел чӀогӀа иза нийса вацахь а, вита веза иза. Хьан хьаша ву иза. А иза нийса вац аьлла, хьо цунах лата вахча, хьо цунна дов дан вахча, хьо оцу жӀаьлех тера хуьлу. Арахь, кхечахь хьа а лаьцна, хьан веза, цу хенахь ас витира хьо. Хьо со волчу чу вара, хьо сан хьаша вара. ХӀинца хьан дуьйцу, ай деш долу къамел, хӀинца вий хьо иштта майра аьлла? Вот иза ю майра. Вот иштта маьӀна ду цуьнан. Дикачу гӀуллакхо лайх эла вина, вочу амало элах лай вина. Масала, лай вацара, иза шен гӀиллакх долуш, шен багара а долуш дерг, цӀена а долуш волу саг эла хилла ях, эла вацара, шен вон амало йолуш, гӀиллакх доцуш, эла лай хилла. Дага валург гӀала ца вало. ТӀаккха хӀун яхьа? ХӀинца а даьккхина долу гӀалат, цунна тӀехь ойла ца еш, вукхунна тӀе волуш, оцу гӀалат тӀехь зацикливаться ца деш. ХӀан, Ӏийса, иштта. Цхьа хӀума дан гӀерташ ву хьо? И? Масала, я цхьа хӀума эца гӀерташ ву хьо, я цхьанхьа балха ваха гӀерташ ву хьо, цхьанхьа деша ваха гӀерташ ву хьо. МаллакхӀа цхьа гӀуллакх деш велла, хьайн дан гӀоьртича, хьайн деца, хьайн вешица, хьайн девешин кӀантаца, хьайн девешица, дедеца, боккхийчаьрца, хьекъал долчу нахаца дагавала, хьажа, я гӀуллакх дан гӀерташ вара со. Я дича суна пайдехь ду, суна дика ду я, я вон ду я. Иштта хьо дагаваьлча, тӀаккха боккхийчара хьоьга хьаорду: «Ӏийса, иза дика хӀума ду, иза де. ТӀаккха Ӏа иза дича, тӀаккха хьуна пайда бар бу цунах. Ӏа хӀан-хӀа, Ӏийса, и дика дац хьуна, иза ма делахь, ларлелахь, аьлча. Ӏа иза дойхьа, хьайга иза аьлла доллуш а. ТӀаккха хьуна цунах хӀун хир ду? Пайда ца хуьлу, хьуна зе хуьлу. Дешна хилар хьаша, хьекъал хӀусамда. Иза хӀун яра, иза мел боккха чулацам болуш ду вайша. Дешна хилар хьаша, аьлча? Хьекъал хӀусамда. Хьекъал хӀусамда. Муха кхета ахь? Ахь доьшучу хенахь хьо хӀинца ишколе, институте, университете хьо хьаша санна вуьту цига, хьекъалца хьо хӀусамда хуьлу. Иза муха ду хьуна, хьажал? Ӏилма Ӏамош ву хьо. Дешна хьо дешна валахьа, хьан Ӏамийна долу Ӏилма ди, хьан вийна хьаша, хьа а вогӀий, юха дӀавоьдий? Вот, иштта цхьа а пайда ца хуьлу Ӏа Ӏамийна долу Ӏилмах, хьан хьекъал дац. Хьаша санна дӀадоьду и Ӏилма. Ткъа хьекъал хӀусамда. Ткъа хьекъал делахьа, всё. И Ӏамийна Ӏилма хьоьгара дӀа ца доьду. Хьуна иза хьоьца Ӏаддуьсу, хьуна иза хьан направить дан хов. Вираца лаьттина эса вирах аьхна. Иза ду шуна чӀогӀа чулацам болуш кица. ХӀун яра? Вира вон сагах волу вира. Аьлча вирий амал вон йи, вон амал йолуш волу сагаха вира олу, вира амал ю олу. Масала, хьан доттагӀа вон хуьлехьа, хьо иза санна вон хир ву яра ду. Дукха луьйриг дукха гӀалат волу. Иза хӀун яра? Ӏа дукха къамелаш дойхьа, Ӏай хӀун дийца а ца ховш, хьо гӀалат вогу, Ӏа харцдар дуьйцург ду, Ӏа аьшпаш бегабо, цундела къамелаш дукха ма де яра ду. Шен дӀаолуш долу дош дуьзза, кӀеззиг дош, боккха чулацам. Хьалха хьажий бен ког а ма баккха, тӀаьхьа хьажий бен дош а ма ала. ХӀинца хьайн ког мича боккхуш ву хьажан бен иза ма баккха, хьайн хӀун олур ду цкъа ойла а йина, тӀаккха ма ала. Во, нийса ду, хӀинца нийса яра. Хьалха йист, кӀог балехь, цу хьо хьалха ца хьожуш, кӀог чу вужург ву. ДӀааьлла долу дош, иза хьоьга сацалур дац. Вон далехь, дика далехь. Цундела ойла е еза, шен дика олу я вон олу. Оцу тӀера сайна цхьа хазаделла, цхьа кхо-диъ кица хьаязйина ас. Е дийша волу со. И чӀогӀа актуальный хӀума ду вай заманахь. Баттахь ца лелийнехь, дина ма хастабе, дина говре. Шарахь цхьаннахь ца ваханехь, зуда а ма хастае. Вон зудий, беркат доцу стуй кертахь ма латтабе. Сту сир я-кх, бычок я-кх. Зудчунна сий де, амма архаш карахь латтае. Зуда дукха ма хастае, иза дӀаяхана вуьсур ву хьо. ЧӀогӀа хаза еллера суна ерш. Я кицанаш догӀуш, бовзуш дуккха нах бу суна. Цундела, кто не понял, тот поймёт. Тахана тхан урок дӀаелира. Дела реза хуьлда шуна тхоьга хьаьжарна а, тхоьга ладогӀарна а. Ассаламу Ӏалайкум.